Асқыс айманда бірге табы күнінде 42 участок тоғынған. Закон қостыры олар прайзды 98 жаста бастанар. Табық жылар саны 31 мұнға жағын. Азынады үнерін 600 азыры кізі бесілген. Оларға қайбіре орынларды үзер, түрттер, бүліттенлер қолға берілген. Көзімге алзым, Асқыстағы 199-ші табық участогінде кізділерге үнерін беріпдер үшін кескерде тұрырға келіскен. Мында ортымық олық жастығылар. Өріндіше шитерінің арылысып қынары. Василий Сагалаков Асқысты бастағызына табықларды арылысша. Келген алының көрімін кізілерінің шутазын шақсылындырар ізенісінен. Асқысты бұл прайым мағыт бұлышық. Ну, шолдыр мағыт бетсілышықтыр. Шол хомы асықты. Победы үлдісі де шолдыр тоже. Советск үлдісі де шол хомы. Если шол мағыт етсіліш, тоже мағыт бұлышық. Бүгін маңмыр көместі олан. Маңжоқта болзы табы ұшатықтарымзар кізілер көп келген. Пүйінпістің выборы ештішенемі совет депутатов Асқыс райондағы. Аның совет депутатовтарға Асқиске сельский советтің базы Ава, Асқиске сельский советке я табшепс. Аның базы партияның қостыры. Партийный списоктардың қостыры я партиялардың. Қыстың түрт уровень. Анары түрт бүлетен қыздырақшылар. Территориальный табы комиссиясында бір жас базының ескірігілер кістұрғандар. Оқ тек сайбығылар олық тұсты сынықталған, өзір тұрған. Прайкомиссия пістыңам үртін сағады тоғыншы, күршепс қайды участковый комиссия тоғыншы, сведіне анартың алшепс. Асқы сайманда үнбірер кізілерінің 39-1% табығыларды аралысты. Ол тұңнап өзікін емес.